Herru, Sólon, hvernig lest þetta allt saman í þig? Herru, bara frábælega. Ég bara mjög spennt fyrir komandi sumri og að vinna með strákunum saman á Bjarna. Bara virkilega spennti. Þú ætla að fara aftur til Ísafjarðar, þú þekki nógilega til að ná spilaði 2016 með að strá og stóðst þið vel? Já, eins og ég segi, ég bara mjög spennt fyrir. Ég vinna með samáður og hann hefur reynst mig mjög vel. Og já, bara mjög spennt fyrir. Þú búin að setja þær einhver markmið fyrir sumarið? Markahæstur og komast upp. Setti náttúrulega 8 mörk hérna í allu leiki með síðast og spilar hérna, ætlar væntanlega að gera betur núna? Að sjálfsögðu, nú ég hann í 22 leiki, eða ekki? Jú, held það, og það bara 20 mörk pluss, það bara hannig. Það eru þetta kveðja blikana? Jú, eru þetta kveðja strákana, mjög, en jú, alveg er rétt. En svona er þetta bara, maður bara gera það sem best fyrir maður sjálfan. Svona æfingarplanu framöndan, flytur væntanlega vestur núna eftir áramót? Já, í maí munum við flytja vestur. Við verum að æfa hérna fyrir sunnan þangað til með Bjarna. Og svona, er ekki erfitt að kveðja til þess að mamma og pappa? Nei, það neyði því. Nei, jú, það erfitt alltaf erfitt, en þetta bara góð lýsnarsla og bara fínt fyrir meldi. Það búið að tala mikið að ungi strákar séu ekki að fá nú mikið að tækifærum til dæmis í Pepsi-deildinni, svona þín sín á það, þú ætla búin að vera svolítið inn og út úr liðinni blika undanfarin ár. Já, ég bara trúi að maður fái það tilbaka sem maður leggur í það, sko. Það eru fullt af strákum að fá séns og fullt af strákum ekki að fá séns. Svona er þetta bara, þetta er harður heimur, sko.